Эцу хаттарна мелла кхин кӀорге хьажа веза. Зударшкахь оьшуш яц, хьуна бадик аьлла, и ватсапаш тӀехь йолу и телефонаш. ХӀунда аьлча цара дола ца до, цара вовшийн сурташ хӀунда кхоьхьу тӀехь йовлакх доцуш, тӀаккха кхидӀа. ХӀокхо шениг хӀунда дохуьйту, вукхо шениг кхунна хӀунда дохуьйту. Ша и сурташ вовшийн кхиа а кхоьхьуьйтуш, иза лела и мегар дац. ТӀаккха цӀийнан де вуьшта вовшийн тешаме хила беза, вовшийн заьӀнаш чу хьоьжуш, хьо хьаьнца ву, и хьаьнца ву бохуш, иштта лела мегар дац. Амма хийла зударий кара бо, бакъдерг аьлча, шайн телефон чу хьаьжча, цара хьашт доцург леладеш, кхечу божаршца заьӀнехь болуш, и карам бо уьш, бакъдерг аьлча. Цундела и хӀума ша юьхьанций ца хилийтархьама, зударшкара заьӀнаш дӀаяьккхича дика ду, валлаху аӀлам. Делахь а вай дуьйцург гӀан ду моьтту суна, бакъ хир дац иза, цаьргара уьш дӀаялор ю боху. И заьӀнаш хилар бахьана долуш доккха питана ду. Зинаш а даьржина, ойхьазло а яьржина, эхь, бехк, гӀиллакх, бакъдерг аьлча, дӀа а даьлла цу догӀа. Боьхалла чӀогӀа ерзна.